Hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua tal klâo, bơyan čang Khua Adai trŭn rai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui ơi Matthêô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 1, mă mơ̆ng glông 18 truh pơ glông 24. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai. Maria amĭ ñu djă kông laih hăng Yôsep, hlâo kơ ñu dŏ hrŏm jing Maria ƀă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep, ung ñu, mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀơ̆m ñu ôh ƀơi anăp Khua Adai. Anŭn pơdŏp či pơtloh soh, laih pơmĭn pơsit tui anŭn. Anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu lơ̆m rơpơi, laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyuadah ană Maria ƀă jing mơ̆ng Jua Adai, ñu amra tơkeng ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn pô ană anŭn Yêsu Khua, yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat kơ ñu. Dŭm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơyơ̆ng tơlơi Khua Adai yua pô ba hiăp Adai laĭ: Anai pô dra hơčih amra kem hăng tơkeng ană đah rơkơi. Arăng amra pơanăn ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yôsep mơtưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtăn, ñu čơkă tŭ Maria amăng sang ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Tui anŭn ta hiăp Khua Yang Adai ñu čim ĭt kơ ta. Amĭ Maria jing amĭ Yêsu Khua, Yôsep ama ñu. Amĭ Maria ƀă ană mơ̆ng Jua Adai. Laih anŭn Yang Hiam pơanăn ñu Yêsu Khua. Tui anŭn ƀing ta čang thâo krăn, ñu tơkeng rai kơ Yêsu Khua, ñu pơtlaih lŏn tơnah kơ ƀing ta hăng dŏ tŏm ta, ñu pơanăn Emanuel. Maria jing pô dra hơčih. Maria pô amĭ kơ abih lŏn tơnah kơ ƀing ta, pô dra hơčih čă djah jŏng. Hăng tui anŭn mơ̆n Yôsep ñu jing ama Yêsu Khua jing pô git rai wĭt lăng brơi kơ ană. Hrup hăng ƀing ta, ñu pơjing laih kơ ta jing tui hăng Khua Yang pơtăn laih kơ ta jing ngă tŭ hăng tơlơi ñu pơtăn pơsit brơi laih. Anŭn Yêsu Khua ñu tơkeng rai kơ ƀing ta jing Emanuel, jing ană ñu dŏ tŏm ta, ñu trŭn rai jing Khua Yang Adai. Amen.